Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ matukũ 27 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2024, nĩw'o Wakatano wa mũthya wa mwei wa 9. Nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Tũkũmbanĩsye maũvoo me kĩvathũkany'o, ĩndĩ mbee nĩ ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto kumya ũkany'o kwĩ ala mekuulw'a nduuthĩ mũvakanĩ wa Kitui na Tana River. Maũndũ ma ũiiti kaũntĩnĩ ya Masakũ kũkwatĩw'a kwaĩla ĩtina wa nzama sya kũũngamĩa ũiiti kũseũvw'a. Aũme elĩ kuma kĩsionĩ kya Kĩtanganĩ Masinga kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũsovoka silanganĩ wa Masinga. Na Akenya kũkwatĩanĩa na nthĩ ila ingĩ kũtanĩa mũthenya wa ũtalii nthĩ yonthe. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya atĩ ũmanyĩthye. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũnengelele mawoni maku kwĩsĩla 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ala meĩkonĩa na syĩko sya kũthothea ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui na kaũntĩ mũtũi ya Tana River, aiweta kana mayĩsa kũleela vatanĩ wa kũtũngĩĩa mũuo mĩvakanĩ ĩsu. Aineena na andĩki ma maũvoo kũkonĩa ũseseei wa ene nthĩ isionĩ isu sya mĩvakanĩ, Kipchumba nĩwaweta mawalany'o ala maneekiwe nĩ ndongoi sya Kitui vamwe na mũandĩki wa maũndũ ma mũuo nĩmekwĩanĩw'a na kũkũlya ene nthĩ kwĩkala na mũuo. Aiweta ũla ũkũkwatwa aitwaĩĩsya kana kũvanga syĩko sya ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ĩsu nũkwosewa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Nzama ya ũseseei kaũntĩnĩ ya Kitui ĩtongoesw'e nĩ County Commissioner wa kaũntĩ ya Kitui Kipchumba Ruto nĩmatwaĩĩsye kĩkalo na kũneenanĩsya ũndũ mekwĩanĩsya maũndũ ala manakwatanĩiw'e ma kũtumany'a mũuo mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui na Tana River no kana kũete mũuo. Katĩ wa maũndũ ala manakwatanĩiw'e nĩ vamwe na kũvetangwa kwa ndĩthya ya ngamĩle kuma mĩũndanĩ ithekanĩ sya ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. They met at the office of the PS Internal Security and National Administration. He was the one chairing, plus the Regional Commissioners Coast and myself and the County Commissioner for Tana River. And we agreed on a raft of measures to be implemented under the supervision of the PS Internal Security. We have been given directives, and in Kitui we are the one observing those directives. What we urge the communities on both sides of the boundary, that is in Tana River and Kitui, is to maintain peace and tranquility. Kipchumba aineena nĩwaweta kana maũndũ ala mananeenanĩisye nĩ ndongoi kuma Kitui vamwe na PS wa maũndũ ma mũuo wa nthĩnĩ nĩmakwĩanĩw'a vala ũkwenda ene nthĩ kwĩkala na mũuo vate kũlw'a nduuthĩ. Aiweta mayĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe kũete ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ya kaũntĩ ii syelĩ. Them live in harmony without violating the rights of the other one. The respect they should seek for pasture in a very orderly way, even water, but not to violate the boundaries, the integrity of the boundaries, respect the property and rights of others, like the farmlands. They should not graze on the farmlands. They should not enter into the compounds of the people with camels, with livestock, without the consent of the local community. As a security committee, we are going to provide security and also maintain law and order and make sure that there is tranquility and security and peace in those areas. County Commissioner ayumya ũkany'o mũvyũ kwa w'onthe wĩthĩa avangĩte kana esilya kwenda kũete ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ii syelĩ. And we are also vigilant as members of the security committee 24/7 to make sure that we protect the life and property of our people from violators. And any person who will violate the directive of the PS Interior, who will violate the law, the rights, the constitutional rights, we shall take appropriate action in accordance with the law, in accordance with the policies, with a view to protecting our people, maintaining law and order and peace and security. So we are also telling the people in Mutomo to be very calm, not to react to any aggression from and along the border, because the government is going to settle the matter once and for all. Kĩĩ nĩ ĩtina wa nguthu ya mũika kuma kaunti mũtũi ya Tana River kũlikĩlĩla kĩsese kya volisi kya Konakaliti kĩla kĩ wodinĩ ya Mutha Kitui kya Ĩtheo na kũalyũla mawandĩko ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kwĩkĩa mawandĩko ma kaunti ya Tana River. Kĩĩ kĩumanĩwa vanene nĩ atongoi kuma Kitui. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ mavanĩĩe kwaĩla ĩtina wa mbunge ya kaunti ĩkũvĩtũkĩthya mwĩao wa kũseũvya nzama sya kũũngamĩa masivitalĩ na ila ikaũngamĩa ũtũmĩi wa inandũ masivitalĩnĩ. Ũu nĩ kwĩanana na amemba me kĩvathũkany'o ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala maneena ĩvindanĩ ya kwosany'a mawoni kũkonĩa ũseũvya wa mwĩao ũsu wa kũlũnga ũthũkũmi mũveanĩ wa ũiiti. Daniel Mwongela nũkũelesya. MCA wa Mũtitũnĩ Ngelanĩ Ward Joanna Mũnyao, o ũndũ ũmwe na ũla wa Mua Francis Ngunga, maineena ĩtina wa ũtongoesya walany'o ũsu wa kwosa mawoni, nĩmaelesya kana kĩkalo kĩĩ kĩ kya kwosa mawoni ĩũlũ wa ũseũvya wa mũtalatala ũla ũkwĩtĩkĩthya ũseũvya wa nzama ila ikatongoeasya masivitalĩ, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana inandũ ila syosanawa sivitalĩnĩ isu syatũmĩka masivitalĩnĩ ala ikethaa syosanĩtw'e. Twĩ vaa Mũtitũnĩ twĩ na public participation nũndũ wa Health Amendment Bill. Twĩ nayo ũmũnthĩ tũisisya maũndũ mana ala maĩle o kũvĩndũa nĩ kana wĩthĩe nĩmaete services ila syaĩlĩte kwa ene nthĩ. Kĩndũ kĩmwe nĩ kana katĩnĩ ka kũsakũa committees, katĩnĩ ka facilities sitũ, nĩveitha ve na mũvangĩlĩo nĩ kana wĩthĩe wĩa no ũvangĩthw'e na ve andũ accountable katĩnĩ ka ũndũ mĩthũkũmĩle yaĩle ĩtha ĩilyĩ katĩnĩ ka facilities sitũ kuma level 5 mbaka nthĩ, sivitalĩ ũla wa nthĩ. Nũndũ wa FIF, kana Facility Improvement Fund, ila nĩ mbesa ila ikolanaw'a katĩnĩ ka facility sitũ. Mwĩao ũla wĩvo nĩ kana mbesa isu tene syakolanw'a syaendaa o kitinĩ kĩla kya county, na nũndũ vai mwĩao wa ũndirectiĩte ũndũ syaĩle ũtũmĩka, ũyĩthĩa ve na ũthasyo wa ũtũmĩa o ũndũ mawalany'o ala angĩ ma county mavangĩthĩtw'e. Katika kĩndũ kĩmwe kĩla kyaumĩla nesa very clearly nĩ kana mbesa ila yu ikethwa iosanw'a sivitalĩ, ila mwauma kwĩva sya kadi, sya x-ray, sya ũkoma, mbesa ilu syaĩle ũtũmĩwa vu, syaĩle kwĩva sivitalĩ, na ithwa na kĩnandũ kya sivitalĩ, na mbesa isu itũmĩka ĩngĩ vu sivitalĩ, ite kũthi vandũ vangĩ. Ũsu nĩ proposal ĩla yĩ vaa katika mwĩao ũla taete, kana mbesa ila ikethwa iosanw'a masivitalĩ ma Masakũ kuma level 5, level 4, na even dispensaries, mbesa isu syaĩle kĩla mindo sivitalĩ ĩthe na board yayo, na board ĩsu ĩkethwa na kĩnandũ, na kĩnandũ kyu, mbesa sya vau kĩnandũnĩ, board ĩsu ĩkethwa ĩtonya kwosa mbesa isu nĩ kenda ĩkathambya sivitalĩ, ĩkaũa gloves sya sivitalĩ, na ĩkaĩvonetha na athũkũmi ala angĩ anini mataandĩkĩtwe nĩ silikalĩ, labda maũthambya, maũkũna syĩndũ ii sya kawaida, kenda wĩthĩwe masivitalĩ maitũ methwa mena ũsafi. Propose kana andũ ala akũũ, ala mena myaka 70 na kũendeea, mũndũ ũte na pension na nde na steady income, andũ asu maĩle kũitwa free of charge. Na vu nĩvekwongelekwa andũ ala ma PWD, andũ ala mena mamutha mathũku, ala mena mate na uwezo w'o onthe wa maybe wa kĩmwĩĩ, matonya kwĩtonya, nĩtwĩa propose katika mwĩao ũsu vekĩwe mwĩao ũkwasya kana mũndũ ũsu e sivitalĩ nĩwaĩle kũiitwa ate na ndĩvi. Nake Raphael Nzau e mwamba na MCA wa Matũngũlũ ya ĩũlũ, Mathias Mambo, o ala matongoesye ĩkalo ta isu, nĩmaelesya kana ethĩwa mũtalatala ũyũ nũvĩtũkĩthw'e na kũtw'ĩka mwĩao, nũkũtetheesya vanene kũete mawalyũku nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na kũkĩĩthya kana nĩkũeka kwĩthĩwa na mawonzu ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa masivitalĩnĩ, ta kũkosa ndawa na ũthũkũmi kwĩtha ũendee na kwonza kĩla mũthenya. Twĩ assembly, nĩtwĩthĩaa tũi legislate over matters ila siũ affect mwene nthĩ, na ũmũnthĩ twĩenda kũneenany'a na mwene nthĩ kuhusu matters sya health kana ũiiti. Kwĩ act ĩla ĩtũaa vo, na ũndũ tũendeea na ũthũkũma day in, day out, nĩtwonie kwĩ syĩndũ twaĩlĩte ũchange. Bill ĩĩ ya touch Machakos, bill ĩĩ yathi through, yĩtha ya touch Machakos health services ila syĩkw'o yuyu. Nĩ kenda nĩ sivitalĩ, wĩsaĩthya ndawa no syendie kwoswa nginya syoswe, na mbesa ila syĩvo sitambĩte ũvika kauntinĩ. Kana kaunti ila, for example, ta Matũngũlũ, mbesa ila syĩ vaa syaĩle ũthũkũmĩa vaa, lakini no syambie ũthi nginya Machakos County, nĩ kenda syĩsuma vau syĩsyoka ĩngĩ nginya sivitalĩ ila sya kũũ nthĩ. But sivitalĩ ila nini, wĩsĩthĩa nĩsyaa ndawa. But act ĩĩ tũkĩtwa vĩndũa act wĩsĩthĩa mbesa ila syatũmĩka around that area, kana sivitalĩ ila ĩ vau, nĩsyeka ata, nĩsyatũmĩka vau. But syamba syai Masakũ, sikasyoka ĩngĩ, sikawe ndawa, lakini for now act ĩsu ĩsenzya wĩsĩthĩa kethwa nĩ kĩndũ ta kĩw'ũ, ndawa ila sya o singano, wĩsĩthĩa simindo, mbesa ila syĩ vau nĩsyo syatũmĩka vau. Vandũ sya kuma vau sikathi Machakos ĩngĩ na sikasyoka ĩngĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ĩtu ya kyeva nĩyeekũmbĩla ũtũi wa Kĩtanganĩ, Masinga ya katĩ, kauntinĩ ya Masakũ, kavindanĩ kala mĩĩ ya aũme elĩ ma ũkũũ wa katĩkatĩ yaumw'a kĩw'ũnĩ silanganĩ ũsu. Aa elĩ masovokie silanganĩ wa Kĩtanganĩ na kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũlũma mũtondonĩ kavindanĩ kala meĩendete kũuta kĩw'ũ na ĩkasya kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo masaanĩ ma mawĩoo. Ĩseso ya kũmantha mĩĩ ĩĩ yemelile kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kumanwa na kĩvindu, vala silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yendekaa kwĩyũmbanasya kũkita mbanga sya mĩtũkĩ kwa kumya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Kyeva na kĩmako maũthyũnĩ ma ene nthĩ Kĩtanganĩ, Masinga ya katĩ, kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa mĩĩ ya aũme elĩ ma mũika na ala masovokie silanganĩ wa Kĩtanganĩ Athi Dam na kũtiwa nĩ thayũ, ĩtina wamo kũlũma mũtondonĩ kavindanĩ kala mendete kũuta kĩw'ũ na ĩkasya, na vala ũmwe watũtia ũkũtataa kwĩtaana mũnyanyae kavindanĩ ka mbanga ĩsu. Mũkasa ũyũ ĩla ũkwatĩkanie yo, ndi mũeni kũu, na nĩnũkie, nĩnĩkũnĩiwe simũ mbingĩ kuma kũndũ na kũndũ. Ngũnĩiwe simũ kuma Masakũ, ngũnĩiwe simũ nĩ Mheshimiwa Loma ingĩ, na o andũ angĩ ma Masakũ, nakũnĩwa nĩ administrator wa Bwana Ndambuki wa Masinga, na ona andũ ala mambĩsĩ nũndũ ndi mũeni kũu. Mĩĩ yĩana ũna mĩthelu, nĩtwaĩ na mũkasa wa mũthemba ũũ vaa soko ĩ next wĩtawa Kangonde, silanga yĩ vau, o vaĩ na mũsiba wa mũthemba ũyũ. Na ĩndĩ nũndũ twĩ ũtukũ, nĩnĩmeie nĩtũkũka kwakya, nũndũ ũũ no ũna, na nĩ wĩa nzomete. So, nĩtwoka kwakya, na kwa vinya wa Ngai nĩwatũtongoesya twakũna ĩseso yĩĩ, na yĩyĩ laisi, nũndũ yĩ na andũ elĩ me kũndũ tofauti, ve na ng'ombe, ve na ĩkasya, lakini Ngai ti mũnene, tũyakũna kĩĩ twamina. Nĩ vaa silanganĩ wa Kĩtanganĩ Athi Dam, ũla ĩ Masinga Central, nĩvaumw'a andũ elĩ kĩw'ũnĩ, ng'ombe ĩmwe na ĩkasya inalikile yoo kũituka. Na nũndũ wa kwĩka ũndũ ũsu mĩtũkĩ yoo, ĩla tũnakwatie ripoti ĩsu, nĩtũnengejie Machakos County Disaster Department, na oyu matũlink na mũndũ, mũtumĩa ũmwe wĩtawa Nduva, ũla ũnookie akũna wĩa ũsu ũmũnthĩ kwakya, na ethĩĩtwe e mũseo mũno kwa kaunti ya Masakũ, nũndũ ona vu ĩtina nĩwatũtetheeisye taumya mũndũ ũngĩ silanganĩ ya Kangonde, na o tondũ wamina kwasya, no nesye nũseo akatrain andũ ma vaa nũndũ nĩwatrainĩtwe nĩ regime government. Ũkethĩa mũkasa tono andũ maikuma vaasa. Ĩseso ya kũmantha mĩĩ ĩno yemeile kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kumana na kĩvindu, na vala silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yendeka kwĩyũmbanĩasya kũkita mbanga sya mĩtũkĩ kwa kumya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Thĩna ũũ ũtũkwatie ĩyoo kĩndũ saa 12:30, na kwa kĩtumi kyukyu, silikalĩ wa Masakũ nũtwĩtĩkie mbu, lakini ĩla wũkie, nĩwĩthĩie masaa manathelaa, na weethĩa vayĩ ũndũ ũngĩ twĩ tũtonya kwĩka. Na twasya, no tũendie tĩkome na tĩyĩamũka ĩngĩ vo kwakya, na nĩtooka ĩngĩ, na twĩ na silikalĩ wa kaũntĩ, nĩtatetheanĩsya na mũtumĩa ũla wĩsĩ ũthambĩa nĩwatumĩsye andũ ng'ombe, ĩkasya, na tasya nĩ mũvea. Silikalĩ wa Masakũ, etha nĩvatonyeka, tũnewe andũ, tũne tũma train, nĩ kana wĩse kwĩthĩa tũtinda tũyatĩĩa syĩndũ kuma vaasa. Mũkasa ũyũ kekaĩ nĩnatrainĩie andũ mũthenya ũla twaĩ vaa, metha matethisye wĩa ũũ ũmũnthĩ. Lakini kĩĩ kĩlilikanawa ĩla kweka ata? Ĩla kwesa kũka mũsiba. O ĩngĩ, ene nthĩ nĩmaumie ũkũlyo wa silanga ithi kwĩkĩwa mbiio ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa mbanga masilanganĩ aya. Ngavumenti ya Masakũ no ĩtũmanthĩe wiio, waya tĩkaiĩa silanga, na ĩtũandĩkĩa mũndũ silanga ũkautĩlawa kĩw'ũ ĩtina, na ũinyithĩlw'a ĩtina indo iteũkaũlika nthĩnĩ. Kĩla kĩngĩ, andũ aa meũtumĩsya andũ meuma kũasa. Na nĩkũlya kwa ndaĩa, silikalĩ wa Masakũ ũtwosee andũ o syana onethwa nĩ itatũ, syende ikosewe, nĩ kenda syĩthwe na ũtonyi ũsu. Ũkethĩa andũ wakĩtĩka ta ũthũ, andũ tĩĩta no vakuvĩ. Kwĩ kwananga masaa maingĩ, mũndũ ayĩsa umw'a Masakũ. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ twĩnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwa mĩsyĩ ya ala matiwe nĩ aũme asu elĩ mbanganĩ ĩsu ya kũlika silanganĩ wa Kĩtanganĩ Masinga. Tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyatongoesya ene nthĩ kũtanĩa mũthenya wa ũtalii nthĩ yonthe kwĩsĩla kũthuthya ene nthĩ kũmanya amwe ma maũndũ kana syĩndũ ila itonya kũkusya atandĩthya. Minista mũveanĩ wa ũtandĩthya Sonia Nzilani aineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kana kũka vamwe kwa mũthenya wa ũmũnthĩ na kũtwaĩĩsya mũatĩanĩo ũla meethĩwa naw'o wĩkwata mbau kĩeleelo kĩnene kya mwaka ũũ kya ũtalii, ĩla nĩ kũkũnĩa mbĩ mũuo na ũuu wa kĩũteti. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Kwĩanana na minista wa ũtalii na ũtandĩthya vaa Makueni, Sonia Nzilani, nĩ kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũmetanĩa Makueni kwĩthĩwa na amwe ma maũndũ kana syĩndũ ila itonya ũkusya atalii Makueni, syĩvo iĩma, itheka sya nyamũ, na ũĩmi wa kĩpekee ũla wĩthĩawa vaa Makueni. Na ũmũnthĩ twĩna ũtanu kwĩtha vaa kũsherekea mũthenya wa World Tourism Day, ũla nĩw'o mũthenya ũla andũ onthe nthĩ yonthe mombanĩte kũndũ tofauti nĩ kana ma commemorate mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ. Na vaa Makueni nĩtwĩthĩĩte twĩna kĩthito kingĩ kya kwongeleela ũtalii, nũndũ ũtalii wĩ benefit ila mbingĩ mũno mũno kwa ũmanthi wa mbesa, maũteli, na kũndũ kũla kũthiũũkawa kw'onthe, na twĩna interest mbingĩ mũno na local tourism. Twenda tũ increase andũ moke Makueni, na ithyĩ andũ ma Makueni tũitembee Makueni. Nĩwĩthĩa andũ, ithyĩ onene tũyĩsĩ ĩ Makueni, ona ve andũ mavika Wote ya mbee ũmũnthĩ. Twĩna maũseo maingĩ, syĩma mbingĩ nzeo ila silĩsĩka. Twĩna syĩma ii syonthe sya Mbooni wĩsĩlĩte Nungune mpaka kĩla kya nakũu ĩtheo kya Mbũi Nzaũ. Twĩna national parks ila sya Tsavo, sya Chyulu, sya Kibwezi Forest, na twĩna ila tũmĩtaa agritourism. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ makĩtwaĩĩsya mũatĩanĩo kuma kĩwanzanĩ kya Green Park kũelekea Nthangũ, na vala meethĩwa na maseso ma kũvanda mĩtĩ. So nĩ ve benefit mbingĩ sya ũtalii, kyu kya kũmantha mbesa na kĩngĩ yu ta kya kĩmũndũ. Andũ aa onthe me vaa ũmũnthĩ twĩminĩa mawĩoo, veitha vate mũndũ wĩna mesilya matonya ũtuma eyĩam kana mũndũ ũngĩ, nũndũ mwonete kwĩna cases mbingĩ sya suicide nũndũ wa mental instability, andũ mena mesilya maingĩ na mbesa nĩsyaie. So twenda ũkethĩa mũndũ nĩwamanya ti kũi kũnyw'a kw'oka nĩkw'o kũtonya kumya mesilya. Nĩtũkwenda kũeka syĩndũ isu, but kũtembelea, nũndũ ta ũmũnthĩ twĩtembea almost 10 kilometres. Isu wĩmina wĩtha ũyĩw'a mwĩĩ wĩ sawa. Sonia nĩwaweta kana ndambũka yoo yĩkwata mbau kĩeleelo kya mwaka ũũ kya kũtanĩa ũtalii nthĩ yonthe, na kĩla kĩũkũnĩa mbĩ mũuo wa nthĩ na wa andũ. Theme ya World Tourism Day nĩ Tourism and Peace. Nĩwĩsĩ kwĩthĩĩtwe na makaũ maingĩ na just instability mbingĩ ya peace. So this is one way ya kũpromote. Nũndũ onetha mũndũ nĩwĩ ũndũ wew'a ndyasya masũanĩa maingĩ, etha wĩ na masũanĩa ma kũaa mũndũ kana kwĩka mũndũ kĩndũ, we wene weyumaalya, nũkwĩthĩa wĩ find peace within yourself. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyakwatĩanĩa na nthĩ ingĩ kũtana kana kũtanĩa mũthenya wa ũtalii, vala ene ianda maathanaa kũkwatĩanĩa nĩ kana kũkĩlya maũndũ ma ũtalii na ala kavindanĩ ka ũwau wa corona masyokie nthĩ mũno kumanwa na isiĩĩ ila syĩkĩĩtwe. Ngavana wa kaunti ya Mombasa aineena na ene nthĩ vamwe na ene ianda maũndũnĩ ma ũtalii, nĩwathingĩlĩla vata wa kĩwanza kya ndeke kya Moi mũsyĩnĩ wa Mombasa kũnewa mwanya wa kwĩvũĩla ndeke sya kuma nthĩ sya nza nĩ kana kũkĩlya ũtalii. Angelina Musee na livoti ĩĩ. Mũthenya wa kũtanĩa maũndũ ma kĩũtalii nĩwambĩĩsw'e kwa nzĩa yĩ mwanya vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala silikalĩ ya kaunti ĩĩ yĩna maũndũ me mwanya na ala meũkonea kĩũtalii na ala makwĩthĩwa maitwaĩwa nginya wa kyumwa kĩsionĩ kya Mama Ngina. Mevo mawonany'o ma lĩu, masindano ma tuktuk katĩ wa maũndũ angĩ meũkonea ũtalii. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, aiũtũvĩa ene nthĩ o vamwe na ene ianda maũndũnĩ ma kĩũtalii nĩwathingĩlĩla vata wa ũthasyo wa ndeke ila ikuma nthĩ sya nza kũvũĩla kĩwanzanĩ kya ndeke kya Moi vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala ũkũweta kana mũvango ũũ nũvikĩĩe kũtetheesya vanene kũkwatĩkana kwa atalii kwa wingĩ. We will continuously hammer in with facts and figures, with numbers the way they ought to be, that we need to have an open sky policy. An open sky policy does not just benefit Mombasa alone. Having tourists being able to come in directly into Mombasa means that they can be able to access Lamu, means that they can be able to access Taita, means they can be able to access Kwale, means they can be able to access Tana River, means they can be able to access Kilifi. Ĩngĩ nũkũweta kana nũkũendeea na kũsukumĩsya mũvango ũũ, na ũla ũkũweta kana kĩeleelo kyaw'o kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana kaunti ya Mombasa na isionĩ ila ingĩ sya kĩũtalii nĩsyavikĩĩa kũkĩla kĩũkwati. Of 300 cities worldwide, if those airlines that have shown interest, that have already put in their stake, that they wish to be able to land in Mombasa, but because of bureaucratic challenges of not allowing them to be able to land in Mombasa, we are missing an opportunity of 300 cities plus converging within Mombasa. Those numbers are going to be extremely large numbers. Gavana, yangu mimi ni kuendelea kukusaidia katika swala hili, na tutaendelea kusukuma pamoja mpaka pale tutakapopata mwafaka wa swala hili kwamba anga zetu zitakuwa huru kwa yoyote ambaye anatoka kutoka mahali anatoka, awe anaweza kuland moja kwa moja Mombasa. Na tukifanya hivi, itaongeza pakubwa idadi ya watalii wale ambao wanazuru mji wa Mombasa. O na wĩ o vo, ene ianda nĩmathingĩlĩla vata wa ngwatanĩo maũndũnĩ ma kĩũtalii na ala makũweta kana nĩmakũvikĩĩa kũsukumĩsya vanene kwaĩla kwa sekita ĩĩ na ĩla yakũnĩkie mũno kavindanĩ ka ũwau wa corona. Uliza tu ya kwamba tukiangalia pre-COVID, tulikuwa tuna hit around 2 million tourists, na tunaona kwamba kuna ongezeko kubwa sana. We have achieved 98%. Now last year 2023, we've hit at around 1.95 million. Ina maana ya kwamba very soon tutahit ile pre-COVID target yetu ya 2 million. But kikubwa ambayo lazima tuwajulishe wananchi ni kwamba out of 1.95 million tourists ambao walikuja Kenya 2023, only 10% waliweza kushukia Moi International Airport. That means that ile bidii His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir amepigania ya kuweka anga huru lazima ifanye kazi. O na wĩ o vo, ambassador wa maũndũ ma kĩũtalii kauntinĩ sya kĩsũanĩ kuma nthĩ ya Uganda, Paul Mukumbya, nĩwaweta kana nĩmakũendeea na mũvango wa kũkĩlany'a kĩũtalii katĩ wa nthĩ ya Kenya na ĩla ya Uganda. So what we have been promoting is that those international tourists that come to the Kenya coast to enjoy the beaches can on the same itinerary travel to Uganda and experience completely different products. And those who come to Uganda can also come here and enjoy the beaches. So we've been promoting bush to beach and beach to bush. This is something that we are promoting. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina Musee, na ĩndĩ nĩkunĩkĩla o mawoni elĩ maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ. Ona mũndũ ũkwasya atongoi mathingĩlĩle mũuo mũvakanĩ wa Kitui na Tana River na mĩao ya ũiiti ĩsiw'e, asya etawa Bernard Mwenze kuma Mbooni, kaunti ya Makueni. Na ũngĩ kwĩsĩla Facebook page yitũ ya Mũtongoi TV akasya etawa Thomas Mutiso wa Tala, asya masivitalĩ ma Masakũ twathĩnie mũno mwa wathi sivitalĩ kũi ndawa onetha syũkie wĩoo. Ndawa isu akũlya siendaa va kwani, na ĩndĩ tĩkwatya ethĩwa nzama isu nĩsiũseũvw'a nĩkwaĩlya maũndũ ma ũiiti masivitalĩnĩ ma Masakũ. Endeea na ũnengelelya mawoni maku kwa 23915. Twamba kũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya sola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanyukanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩla Wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ o na ve asyai mamenaa syana imwe. Nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeie na ũkũmanyĩthya. MCA wa ward ya Mumonĩ, Titus Kasinga, nĩwathuthya asyai ma ward ĩĩ kwĩkĩa vitii kũĩvĩa syana fees ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau kĩsomo na kwaĩlya ũnĩ wa syana ithi. Aineena sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ngaanĩ wodinĩ ĩĩ, Kasinga nĩwaweta ona vamwe na ĩvinda kwĩthĩwa yĩ yũmũ, kĩsomo nokyo kĩkauna syana ii na mũno kũkita ũkya isionĩ mbingĩ sya kaunti ya Kitui. Lina Mũsangi nũkũelesya. Ũneena na asyai sukulunĩ ũũ wa sekondalĩ wa Ngaani, MCA wa Muumoni Titus Kasinga nĩwathuthya asyai kũkwata mbau kĩsomo kya syana syoo, ona kwĩthĩwa ĩvinda yĩĩ yĩ yũmũ mũno kumana na ngarama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle. Nenda o kũmwĩsũva, nĩnĩsĩ vai mũndũ ũtenda ũsomethya kana kake. Tieni bidii ili hawa watoto na wao wasije wakawa kwa barabara kila siku wakiwa wametumwa na walimu. Ni sawa? Maũndũ ma fees, nĩw'o? Na tutasaidiana mahali tunaweza. Ninajua wengi wenu, pengine wengine hawana kazi, lakini kana nĩmũtavye, vai ĩvinda tũkesa kwĩthĩa atĩ andũ mena mbesa mbĩanu sya ũsomethya syana. Vai kana katatũmawa mũsyĩ, pengine ka ala mena mbesa nesa. O nakwa ngũsoma, no natũmawa mũsyĩ. Kwa hivyo kutuma mtoto nyumbani ni sawasawa, lakini avika mũsyĩ, ndũkekale vau mũsyĩ, manza ũndũ ũla kana kau kosyoka sukulu. Ĩla wakwata, tũma encourage, twĩna vocational training centers, twĩna TV, ila syĩtawa TVETs, technical institutions, tũsomea kũthi kũsoma, kana o college ĩngĩ, kana kaambatange kidogo, wĩsĩ kwĩthĩ katonya ũtetheka andũ maingĩ. Wazazi, tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu kumekosa. Kasinga nĩwathuthya amanyĩw'a namo mekĩe vitii masomonĩ moo, weta kana ve na vata wa kũtũmĩa ĩvinda yĩĩ me sukulu kwaĩlya ũũnĩ woo. In life. Now, when you miss education, if you lack education, if you don't get it at the very right time, then you have problems in your life. Today, your parents who are seated here have no land to give you. Today, your parents who are here have no anything else that is actually you can call important in your life apart from giving you education. The only thing that is above education, it is the word of God, and that is salvation. Are we together? Yes. Are we together? Yes. So spend your time here in a manner that you will never regret. Tap as much as possible from your teachers. Learn as much. Try to better yourself. Associate yourself with the people who can be able to help you climb up the ladder. All right? When you play, when you spend time, whatever you do, remember that you must do it because you want to better yourself for tomorrow. O ta ũu nĩwendaa amanyĩw'a kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna syĩko mbingĩ sya masukulu kũvĩvw'a, o mathuthya maikekone na mĩtuo ĩte myaĩlu. Be a well-behaved child. Be a person who can be able to show that you can be useful to someone else. Be someone who can be able to show that you can be of value to the society. And the only way to do that is to ensure that you walk uprightly, you don't go in the wayward of other people who are doing bad things, do not involve yourselves in drugs, do not involve yourself in bad company, don't acquire, you know, characters that are not good. Are we together? Yes. Be obedient to your teachers, be obedient to your parents, and be obedient to the leaders. Okay? The parents you have are not the only parents whom you have at home, but the parents are everywhere. Anybody who is elderly than you or who is older than you, you can regard them as parents as long as they are able to guide you in the very right direction. All right? Kũripoti Vilingi wa Maũvoo kuma Muumoni Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũtetheesya wa Mũsumbĩ William Ruto, Farouk Kibet, nĩwaweta kana nũkũĩkĩĩthya silikalĩ nĩyaandĩka alimũ ma kwĩana kũthĩnĩkĩa ũnyivu ũla wĩvo kwa oyu na ũendeeye kũvĩngĩĩsya kĩsomo. Aineena kũya kauntinĩ ya Uasin Gishu, sukulunĩ wa mũsingi wa Chepsaita, Eldoret ya ĩũlũ, Kibet ĩngĩ nĩwathuthya amanyĩw'a kwĩkĩa vitii masomonĩ, aiweta kana kĩsomo nokyo kĩtonya kwaĩlya ũnĩ wasyo. Na kwa sababu mapenzi ya elimu ni maneno ya kwenda mbele, lazima sisi wote tujihusishe na maneno ya maendeleo. Lazima mjitolee kwamba mazingira ya shule iwe mzuri, ndipo hawa watoto waweze kusoma. Wale wote mnaona wanaendesha magari mzuri, wengine ni madaktari, wengine ni walimu, wengine ni chief. Hali ni maneno ya elimu. Niangalie kwamba hawa walimu ambayo wanasomesha hapa waweze kuajiriwa na waweze kusaidia watoto ya sehemu hii. So, mwalimu, mfanye mkutano, nataka kusikia results ambayo iko na nguvu kwa hii shule. Mambo ambaye lazima muyakatae na mkatae kabisa siku zenu zote ni maneno ya ukunywaji pombe na upigaji pombe kiholela sehemu hii. Na maũvoonĩ makonetye mathaũ nĩ kana kĩwanza kya Karatu National Stadium kĩla kĩ Gatundu ya Ĩtheo, kaunti ya Kiambu, kĩkwatiwa kwambĩĩa kũtũmĩka nthĩnĩ wa mwei ũmwe ũkĩte ĩtina wa waki wakyo kũkwama kwa ĩlungu ya myaka 7. Minista wa mathaũ Kipchumba Murkomen eweta kana kĩwanza kĩĩ kĩla kĩtonya kũlika mashambiki 2,000 nĩ kĩmwe katĩ wa mĩlati ya kĩmathaũ ya silikalĩ ĩla ĩendeeye na kũminũkĩlĩĩlw'a. We have embarked in the ministry on a journey to make sure that we complete all the stalled projects. All the 12 promised and stalled projects, we want to make sure that we complete them and hand them over to their respective management teams, whether in some cases to be managed by the Sports Kenya, in others to be managed by the county government. This is a community ground with a 2,000 seater. It's built on about 6 acres. We would have loved to have a bigger land, but this is the best we would get in this part of our country, and we're very happy for the community having surrendered this facility for purpose of construction of this community stadium. Running track, as you can see, what's remaining now is to add the tartan on top of it. We have done the concrete, the football pitch, which can also be customized to play rugby. We have here a possibility of doing also a few field events, including javelin and triple jump. We have also room to put maybe netball, basketball and volleyball. Rufuri, Karatu, Mutunguru, Kirangi, Kagio, all those are schools that are going to benefit from this facility. Na hao watu wote na hata watu wanaishi hapa wamekuwa wakifurahia na wakiuliza kwamba hii project itaisha siku gani. We are positive that hii barabara kutoka pale ng'ambo kufika hapa Karatu Shopping Center itakuwa imefunguka in the next few months. Kwa hivyo tutakuwa na proper access ya mahali hapa. Kukuwa na watu wanakuja kutrain hapa. Na najua bado hatujawachana na stadium na watu wa sports, kwa sababu tutahitaji pia ushirikiano kwa kuhakikisha kwamba hata watu ambao wanakuja kutrain, kwa sababu hapa mahali ni mahali kuna high altitude, watu watakuja hapa kutrain and it is going to be beneficial.